Ted mo bakla. Insi na kanumat ni Andrea kalugaran tayo nila kay na. Takanayon kanumot ngamin ama bartag nga agawid. Kabilin na pa'y kanon ni bakit na. Day talaang ti makagapo? Ay, wow. Apay kastamot ang tibagbagam si Caroline. Anyang arote kaya't mo nga ramidan ni Manang Andrea, Di mo ka di mangeg, akanayon nga agapada? Ngam aganos lat ta kumamot para kadagiti ubing. Kabailan na nga raw, dabiagan dagiti anak na, urawan nila kay na. Ay! Di ka man agsaw iti kasta, tadi mo mo't makikita ti mapaspasamak iti unag ti pagtaengan ta. Sikat ti sana makauawat bakla. Na? Nagkalay sa dalang arudan, apay pala ang agsinadangay. Ay! Diyak man amo kang Caroline. Feeling na laing kamot ako na. Amangan kitdian, no dati lalaki ni Andrea, iso nga insina na nila kay na. Ay, stop! Agsardeng kan. Amangan no da makangeg iti saritaan ta. Diyak kaya ti mairamraman anya. Sika magayam day ta Andrea. Sa dino tinagapwam. Nabayagan asaan kayo ang nagaw-awid iti lugar tayo Dito'y ili ti pagtrab-trabahwak ita, Ronalyn. No apay magngami nga insinam nila kay mo Ha? Kasanulangan dagiti anak yaw. Isudan ati nakakaase. Ano saklatan ti agtrabaho para kadakwada? Sa maysa, sagrado ti kalaysa. Saan mo ta mabali na basta isinamlatan nila kay mo? Amom Ronalyn, saan mo maawatan? Ngamin, awan pa'y mo't asawam. Awan pa'y asawak. Ngam amok asagrado ti kalaysa. No, adaki di mo't daduma ang makagapaw. Iso akas ta kalakaken ka tinangisina iti asawam. Ay, panunutam no anya ti kayat mo panunutan, Ronalyn. Saan ko nga obligasyon ti agpalawagkin ka? Ay, nawaw. Unay kan anak kaw. Ay, nawaw. Apay ka di aya tatang. At dati nagidanong kanyak a pinagsasawam kanon ni Andrea ile idi nagsabat kayaw. Saan ka di ada kayo matla ang tinangibaga asagrado ti kalaysa tatang? Wala. Ngam sa balay ti sitwasyon ni Andrea. Ay, di tayo mo tatang. Ang mga no adda pa'y matidaduma ang makagapo no apay nga insina na nila kay na. Ang mga no adda sa bali na tatang. Di mo ka di makita dagiti sugat ni Andrea anak kaw. Patyan nyo mat. Sugat laeng mat. Ay nawaw. Jack amo ka. Ay na tatang. Kaasi dagiti ubeng no kastalaang ti kapanunutan dayjay nga Andrea. Imbis nga ornusen da. Saan mo ta nakisina kiidin? Ay, di kagsao iti kastaro na lang. Intong kal, nakakalagi din na ya. Makatawin ng tinapalabas sipod insina ni Andrea ti asawa na. Makatawin mo ito na sana nagaw-awi dito'y lugar tayo. Ang mga nuadda na sagap mo, adamag, may papankadakwada, bakla. Ay wow, anya kumangi ti bibiyang tayo iti biyagda. Saan mat ada tayo ti mangpakpakan kadakwada? Nasabat ko nga rod nila kay na di tadalan idi na minsan. Mayat magtiisem na. Anya kumamayat no mayatisem na? Abangan mo no talaga ani Andrea. At ayan ti parikot bakla. Ay, sarte nga mo dayta. Di ka man nagpakalaing unay si Caroline. Dakas ti kasta. Amom nga ruda nakakaasi ni Manang Andrea iti aramid nila kay na. Kasta pailangan mo ti bagam. Ala, wanam. Anya nga ta, no ti maipapanlangan iti kalay sayo ko ni Dodong ti pagsaritaan ta. Kat no damag ko ngagkalay sa kayo kanumetan. Sino mati nakadamagam iti day tabakla? Siya kumati mangibagakan ka ngam inuna anak magaya man. Ninalalo siya. Nadakamat na hindi na minsan na nagsabat kami. Kamaodyanan na. Makiasawa ka. Agpaili akong tatang. Sa tino ti papanamrunalin anak kaw. Mapanak iti ayanda dodong tatang. Plano mi nga minti agkanvas iti catering shop itang aldaw. Tapno saanan amasapol nga agluto tayo. San ka ti agastos no agpakater kayaw? Ay nawaw.
Sa nabali ata maminsan laang matamay kalay sa tuy kakaisuna nga anak niyo, tatang. Ala. Da kayo nga ruden di makaama. Magure ka. Saan nakakadiaso ko ng tinubyam dito'y balay? Agsabat kami kanulaang nga ni Jay Ili, tatang. Adayumat nga ni Jay lugar da, tatang. No umay pailaang dito'y ang mga numarabyan kaminton. Ala. Agan-anlag kayo nga rodro na lang. Tugaw ka pa ilang, Ronaldin, balasang ko. Ay, agyaman naktataton eh. Ada ka din ni Dudong? Ay, nakaturog pa ilang. Ay, nawaw. Apay, adala ka, Juita. Ay, mapan kami kumag-canvas iti catering shop. Nagtulagan mi ngagsabat kami ija ili ita. Tapno saanan amasapol ama pa ni balay. Mano nga oras na nag-urayak ija ili. Awan mat ni Dudong asumungan. Ay, nawaw. Ay, nagloko na, Dudong. Adagayam nagtulagan nyo, apapanan nyo ita. Ay, maski din titurog na. Ay, mabalin ka di riingan nyo pailaan, tata. Wan, ang naman kaya't wa sa lunsudan balasang ka. Sigurado ka kaya't mo ti makikalay sa iti anak ka. Ay, apay kit din asaan ngay, tata. Ay ayatak ni Dudong. Kan amok nga ay ayatan nakmat. Nasayat nga ron, no kasta. Kasla, ada kayat yu asawan, tata. Awan mat, balasang ko. Nasa lunsod ko laeng. Malataringit nga ron ni Dudong. Una yan, tata. Apay ay disturbo kaya't panaturog. Ada tinubyam iti salas. Anya? Anya tararamitin ni Ronaldin dito balay? Kano adda kanumo nagtulagan nyo apapanan nyo ita. Ay, no. Anya itaya? Sa ba daw? Ha? Ay, nalipatak mo itong tilakad mi ka ba? Itay pa'y ngamin ariringin ka. Kunam nga awan lakad mo. Unak, biyernes pa lang ita? Umangon ka di tantay kakasarita ni Ronaldin. Ang mga agungay. Unay kan Dudong. Pinagururay na kiti nabayag ija ili. Pasensya kan, my loves. Kunak no Friday. Makapasurun kan. Di ka di agungit, my loves. Nyakila. No sa anak pa nga may dito'y balayo. Amangan no agururayak iti awan ija ili. Bumawiak tukin ka. Urayan naklabi itag di ko sa. Agawa ang angarod tani eh. Anyat orasan. Un ka di. Nasapa pa mo. Kat no alas 12. Nasapa pa'y dayta. Anya kalakid din aya. Ay no. Kumusta dila kadyo ka ni Dodong idekalman? Ay, makapasurun nga rod bakla. Ay nawaw. Ada ka di daki sa napasamak. Kat to pinagururay nak ija ili hindi kalman. Os! Dayta tipod no. No sa anak pa'y anapan ija yanda. Ang mga no nagururayak iti awan. Ay na. Ang mga nunalipaatan na Isumat ti ko nana. Aywan. Nasalaw ko ni Manang Andre ay ili di na minsan nga aldaw. Kat, kumusta matan? Ang mga nadamatan sa bali akakuyog na. Ay, unay kamutan. Awan, tikadwana. Ngem, ay na, nadlaw ko pimbintas. Aya? Wan, sa nakas idi. Idi ada dito lugar tayo, kasla grup-grup, alusyang. Ang mga nadamot sponsor na. Ah? Ay, kaasi dagiti ubeng, iti kastangar aramidan na. Apan nakit din pinanawan nila kay na. Ay, mangrugi ka man ako na akon. Apay, di ka mabutang iti kasta. Ang mga nagbalatakan ka dagitang ibagbagam. Congratulations, Ronaldin, Dodong.
Agyaman kami, Felix. Oy, si kanto ti makamoy ti kayem ko manong dodong Ano samti ugali na? Wen, tumatik na ita. Ay, nasayad no kasta. Ay, mapanak pa yung kusina. Tado pa tinaskan ng aramidan mi. Ituloy tayo to ti agi istorya ito madamdama. Babosh! Ronald, isukat yun dyan ti kayo mo, bakla ka na yun mo istorya eh. Wen, iso, Dodong. Naanos na dya a tao. Kastagayan. Apay. Adda ka di parikot, Dodong? Ah, awan. Nasaludsod ko lang. Taklos kayo lang ulay maggayam. Ay, nawang. Babalin mat nga kayo dito balay Ronaldin anak ka. Sana kayat ni Dodong, tatang. Ti kayat nakit itibasit akalapaw na ti pagnaudan me. Ay, nawaw. Sana bali, taka na yun ti umay pumasyar dito inukwa. Wala no, palubusan na katasawam. No saan nga eh? Tatang, nasaya at atao ni Dodong. Alala, da kayo nga ro din ti makam mo. Nganya ti plano yung agasawa, suportaran kay latan. Kumusta kay Dodong Lakay? Naimas ka di matlaang tilutok. Pweh, naapgad siya. Ay nawa, saan mo't idiri naman nak? Naapgad ko naklangaruday. Ramanam ngamin ah. Saan mo't anapgad Lakay? Bukasta nga ro. Ibusam tinlutom amakan. Makipanganak tulatan kinitata. Anya? Jak ammo, adi mo matgam ammo tagluto. No kayat mo akit, agluto ak iti sabali aputahi aparakan ka. Anya ti kayat mo aya? Saanan? Apa yan nakabaybayag ka mangilukat itiritaw si Karunalin? Ay, pasensya kan Dodong Lakay. Jak mating gagara. Anay ko, apay matakalata dinahanugnak nga eh. Tibagam gindi. At dati sa bali akaduam di ka. Ay nawaw. Asino ko ma? Di ka man agar-aramid si ka, Dodong. Agrasong ka pala. Di ko lang. Diyak nang nagtisarita nyo ti cellphone. Ti tayo bakla ha. Ay na, Dodong. Di mo ibaga nga oray ni Felix anasingad agayam ko kat pagsilosam. Ligligam tayo bakla. Nalawag. Una yung tikas toyabiyag. Amok lang. Tatar ramidin niya talaga ang makaraman ka kanya. Karo na lang. Ada ako, Lakay. Anay ko, apa yung Dodong? Kanayon lang nga nakasta. Pahingita ka lang ko nak. May saal daw ti panagpalingkem. Kit manulaang mati imbagatan ko ken ka. Tibok ko Lakay. Dayumat nga mintiili. Sa may sahan nagnagnaak matawan tricycle. Napunpunot. Ibagam kitay. At dati sa pala kasi sinarak mo, Yaili. Kamali ti mong panunutab Lakay. Si kalang ti lalaki iti biyag ko. Saan asak tulol budam? Gusto Dodong. Gusto. Masaksakit anak. Ibatan na ko. Ano pangasim? Hindi mapasasamak dito Ay sos! Anyati naramid mo ti asawa, Dodong. Tatang, di kayo makipiyang ha. Parikot mi da ito yung agasawa. Kita mantil lang ti asawa. Apay, hindi ka masyan kan kuwana. Itan niya kumaga po. Ti babae akas kan kuwana. Kitsan arumpang akasyan, tatang. Ronaldin, si kakadinday ta? Ay nawang, anya tinapasamak ken ka. Apay akas ta tilangam. Kasla binugbog da kamat. Di mo ibaga Gusto ti mong panunod ng Andrea. Kinabilnak ti asawa. Anya? Maawat ako ti amin. Maawat ako no apay pinanawam nila kay mo.
Pasensyakan ka nagitidakas sa naisawsawang ko. Yagay pagaro pa narigat gayam ti pagdaldalahan naman. Nabayagan na napakawan ka, Ronaldin. Kad nasayaat mo, ta naka-Ameris ka matan. Agyaman akno kasta, Andre. Agyaman aglaunay. Ayat na pasamakin ka ron halain anak ka. Tatang, Apay kasta talang na-black ayan ka ba? Agpudlo ka man kanya. Ni Dodong ka day tinangaramid kin kay di kasta. wan tatang. Ay, oo na yan nagasat mo anak ka. Jakon kaya ti agsubli ti lugar na tatang. Awan pa'y makatawan mi isipod nagkalay sa kami. Ngamrimormat ng tinakas nga ugali na. Si Kamot ang tinaisukat kan Andre anak ka. Dito siguro ti karmak ka nagitinakas anaramidak ka ni Andrea, tatang. Jakin pagaro pa narigat ti biyag iti sinong ti bayolente nga asawa. Kumusta kan bakla? Ha? Siyak da itoy. Ni Ronaldin agayem mo. Ay na wow! Anyat na pasamakan ka. Apay akas tatilangam. Ay na, dandan hindi ka mo tan mailasin. Tsaka mo, nukasanuan na pasamak ti kastoy. Hanggang panagkunak kat karmak da ito yan. Ay na, no idikit ni Manang Andrea ti agsangsangit dito Tersena. Ita, si kamutan. Ay, unay mo tan tigasat mo friendship. Wan nga ron. Ita, maawata ko no apay a pinili ni Andrea di makisina iti asawa na. Ay, nalakang aming ti agsaw iti dakes. May papan iti padam a tao. No, saan asikat ti adda iti sitwasyon na. Nagrigat nga ayang bakla. Nagrigat gayam ti biyag iti sinong ti bayolente nga asawa. Ang manyangay ron, pagadalam kumanday ta napasamak. Adi kaagsao iti dakes, maipapan iti padam a tao. Tadi mo amo, no anya klase ti riga ti pagdaldalanan da. Ket ito na minsan, di ka kuma feeling na laing. Saan tay kumanga agpakalaing kan agbalin a judgmental. Ta saan tay nga ammo tirigat a pagdaldalanan ti tunggal maysa. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Iyo ka di ti toothbrush ko, tatang. Apay, sa di naman ang tipapanam syuneng. Ah, kasanuan na amuan niyo arumwarak, tatang. Una, sa kalag toothbrush bite no adda ti papanam. Iso nga oras saan mo nga ibaga, ang muklatan nga adda ti lakad mo. Ah, ay, Ha! observant kayo matla unay, tatang. Ay nawaw, di ka pa ila mapasagida anak ko. Iso amasapol, amapilpilit ni Jojo, ta sursurutin na no anya tar aramidam. Nasaysayatan ti kastoy, tatang. Once a week lang ti panag-toothbrush. At least, makatipid tayo pa iti toothpaste. Unay ka anak ko. Panagtipid mo ti bagbagam dita. Kasano lang no agawit ti asawa. Siya pa'y malpasan ti kontrata da ija ila intun sumaruno a bulan. Kas nako nakitayan, tatang. Nasaysayatan ti kastoy. Makatipid tayo pa eh. Ti ibagam kit de, masadot ka laeng. Panagtipid mo't alaw-lawatem ni tasyuneng. Good morning, Marilani. Ay!
Ay nawaw, si ka magaya may marisyoning. Anat gatangam ngay. Kaya't ko lang mat ati makiinmistorya ken ka, mare. May papanitian niya. Agore ka man, mare. Nan ano tarupam? Kas laki mamatis mat. Sa kakatawa. Naglalaok siguro man ng ti beauty products nga inosar mo, anya, mare. Ket si kangay met. Sa kalag toothbrush na rumwar ka. Kitwen atap no tipid. Anya kumangay ti bibiyang mo no may papan iti pa nag-toothbrush ko. Unay met daytan. Once a week sa ti pa nag-toothbrush mo. Manulaang mati toothbrush kan toothpaste. No siyaklaang amin, saan mat makita dagiti tattao tingipin ko? Si Kangay, may lemang mo nga raw, takim mamatis aropa, marilanay. Ay nauston. Di ka unay agsasao, tama nga numaulawa. Gapo iti sangaw mo. Sapay nagadayo ti ospital. Anay ko? Ay na si ka lang aruden, ti mo na anak huyaw kanya. Si kapay lang ti daganas naman nga kasta. Pungutog ka man. Anay ko di ko, iputan lang. Anay, masaksakitanag. Ay, anyat mapaspasamak dito, lanay, sunay. Ay, di kay matibiyang, no di yung kayat ti mayraman, tatadante. Ay, saan kayo kadi ang mabain kadag iti rumablabas sa tataw? Ay ni suning ati pangibagaan nyo iti dayta. Isutin mo na nangayaw kanya. Tiyak mo na nalabdan ti bagi. Ay, nawaw. Anya ti kunam kanyak itay. Ang mga numaulaw ka, gapo iti sangaw ko. Agin sisingpet ka man ako nakon. Ket, si kamati mo na. Ti ko na mitay. Ket kasla kamatis ti rupak. Ay, simple lang, tinagapanyaw kastan. Mas dawak namin iti dayta suning atatadante. Imay lang dito tersena, tapno iskandalo. Siyak pa'y tidakas ita? Amom laning. Saan ka akabilan no amom lang at palantang niwat mo? Ay, agtal na kaya na! Ay, agawit kan suneng. Kasi kama lani, ornusan, dagitalakom anaiwara. Ay, apaw. Adan panunot yaw. Hanggang kastaki, ditar aramidin yaw. Ay, nawaw! Ay nawaw, apay kastati lang ang anagawid suneng anak gaw. No saan lang ay may nitatadante dya eh. Napuoran ang dya ang marilan eh. Anya ba na lang iti nagapaan nyo iti kumare? Kung kumpurmi ti lawlawat ang dya ababae tatang. Ada ayamat maulaw iti sang awlaang. Awan pa'y naulaw ang kaabay ko. Dahitan ti bagbakin ka suneng anak gaw. Padasem ti agsarveng, tapno makitam dagitang ipin mo. May sakayo mat tatang. Di kay makaaw-awat mat. Saan ka di akanayon yung nga ibilin idiubing kami pa'y asursurwon mi ti agtipid? Ay nawaw, amo kasan apod no akayat mo ti agtipid suneng anak ko. Ti ibagam ki de, sadot ka, iso ano saan ka arumwar, saan ka mutin nga agtot bras. Agtutbras ka, Jojo Apaw. Abay ko ma, kat Sabado mat ita, lulo. Ay nawaw, Nalipatan yung samat, lulo. uray Sabado, agtutbras ka latta kumaapok. Nimbag ka na taman dito Friday, ti pa nagtutbras ko. Ninarangay, maminsan lang iti makalawas, lulo. Anya, amo mapahok, saan anasaya at atuladem ni nanang mo? Anya man ang tibag bagayo di taubing tatang. Ay nawaw. Di nangarog kayo tagtutbras. Di mo pilitan tatang. No di na kayat di baybay anyo latta. Sana bale, tawan mo't papanan na. Anya, Mabalin ka di ada kayo pa'y laang ti mapan gumatang iti tersena ni Lani tatang. si kalatan tapno amom no anya tigatagam anak. Ay, nasakit pa'y laang tinakam ko kunkwana tatang. Nasakit pa'y laang tinakam ko iti naibaga na iti napalabas. Ang mga kit dinuan niya ti maaramid ko kunkwana ijay. Ay nawaw, apay nga main asakitem ti inbagana. Pudno ma anak ko, magtutbras ka mga ngamin No kasta nga rod, anusan tayo ti agsida iti nateng tatang. Nating mangan.
Ay na, di kan agreklamo, Jojo, anak ko. Tinapatag, adda si daan tayo. Mudto yung ti maigatang, tas siya kung ti mapan. Nakaluto akong tatang. Kahit, kasta mo, Sunay, Ay nawaw, anya kumapay nga itatang. sumangpit ka sa awa madamdama. Agdigos kan agtutbas ka kumamot, anak. Nalpasan, tatang. Nalpasan, idi kalman. Anya, Maturog ak labiit. Sana balita nakaluto ak matan iti pangrabian tayo. Ringan naktulatan sumangpet ti asawak, tatang. ay, unay kan, anak ko. Ay, apay nga min a big deal ay aday tabanag kada kayo, tatang. Imbis amaragsakan kayo, ta makatipid tayo. Saan mo taagungat kayo pa ikitdi? I miss you, Gardo. Hindi ka man unay umasidag kanyak, Suning. Ay, nawaw. Saan na kadya kailiw ay alakay? Ha? Umasidag ka man kit di kanyak, Gardo lakay. Taarakupan kan agkan ka akastoy. Ay, kwa, mabit lang. Ne. Apay ka di. Sabali. Anya ti sabali lakay. Ay, kwa, awan. Mapudpudutan nak gayam. Ay, ilukat ko nga ron ti tawa alakay. Sanan. Basta isayat sa mo, iti datarlatan, ti pagturugak. Anya? Ay, usarat to may isa nga ulas. Ay na, makapasurunday ta, Gardo. Kaslasan kamot anaragsak anagawi din ti asawam anak ko. Ay nawaw, no amuyo laang tatang. Tiyan niya, Naturog ti asawak iti datar. Kaslamat tan saan nakakailiw. ay nawaw, apay ka niya. Mapudpudutan ka no, tatang. Nagsarita kayo analapat, Amangan mo pudnumit ang mapudpudutan, anak ko. Amangan kit din no, adda babae na. Wano saan? Amangan mo ilo. Noan niya, tatang. Amangan no saan na amanusan tisang aw mo, anak ko. Kaano pa'y ngamin idinaudi ang nagtutbras ka? No kaya't yun ti agkape, da kayo matanti makaammo nga agtimpla. Sanda ka babaunan. Anya law na ti pagpupungtuta maya, bakit? May sakamat, Gardo. Saan kalata ko man anagaw awid no kastamat laang. Ay, nawaw. Amok nga da sa bali a babae ti biyag mo. Agrason ka pa'y laang anapudot uray saan mat. Amo, bakit? Sika lang ti babae ti biyag ko. Pasensya ka na. Intom na minsan, di mo ngamin liplipatan ti agtutbrush. Agpapada kayo. Pati pa nagtutbrush ko, big deal kada kayo. Di mo ka di amo ang makatipid tayo, gapu kanya. Saan matadakas ti agtipid? Saan kumakasta? Agkasam ta once a week ti panagtutbrush mo? Jack man, amo kada kayo. Ikanak man iti bawang, tatang. Apay, ano mo ti bawang Sunay? Itapal ko kumaitingipon ko. Nagsakit ngamin. Anya, Epektive ka no day chay no nasakit tingipan. mapan ka kidiag padintal Amangan no kumaro pa data. Manulaang matibawang, tatang. Ay, di ka gararami na nakaw. Kasano no aging piksyon. Sapay kas nalimtig mo taggams mo. Ay sus, maikato ka di matlaang, tatang. Ay nawaw. An-anuam ti bawang, tata? Itapal ka nun ni kumarim asyonay itinasakit ang ipin na. Ay, talaga? Ay, naalain yun aday to'y. Isutitid yung kwa na. Ano nga dito? Dental care. Regalo para kan kwa na. Amok naging gaita, kahit nasakit pa lang tinakam na kanya. Ang nga maawatak. Tanasakit sa ngamin ti panagsasaok kan kwa na. Agyaman ako na ilan Awalan yaman na, tata. Ay na, ibagayon tuman ka ni Marisyoning. No nasakit tingipon na, mapanagpa-dental, tanariga ti ma-infeksyon.
Nangruna pa no kumkonformity taptapal na. Anya mananday tagardo. Naggapo ka nila ni... Nila ni ama naguyaw. Anya ngay matday ta nga inted na. Isumot ti ko na ni tatang. Dental care mo tinakasurat iti karton anak kay kargaan na. Oh. Toothbrush? Toothpaste? Anan wag kumadagita. Talagaan na puskul ti pa nag-group-ro pa day jay alani. Unay kalakid din na bakit? Si kalangarudo hindi in regalwanda. Si kapay tinaarte. Di baga nakit de, kaya't naklaang nga asaran, isuakastat in regalo na. Man, ano nga min aya, no sagpaminsan laang nga ag-toothbrush da tao. Matay da aya. Concern siguro di tao kun ka bakit? Saan nga min apanagtipid ti kasta nga raramiden? Doon ay may infeksyon tingipan, wano gams mo. Amom siya na yung anak ko. Si kama lang ti makagapaw, no apay nga umat adayaw dagiti tattao king ka. Siyak gayam manan ti agad jas no kastalaang. Ay nawaw, rumbang laing kasi kamo ti ayan ti parikaw. Anya nga ro ti aramidag tatang. Ay wanam ti bagim, Kanayunem ti agtutbras. Urawan ti papanam, agtutbras kalata. Ay nawaw. No kasta ti aramidag, sigurado nga wanan ti agreklamaw. Kun tapno isaw ti suruton ni Jojo nga anak yaw. Agbalingga kuma a role model iti anak yaw. Ipadas mo mangkit ding usaran, tinted ni kumari malani. Epektibo nga tatang. Sigurado dito anak ko. No sakti si ka, madlaw ang naggapoy siya abroad tayo. Adak ka diti papanam, nanang. Ha? Nagtutbrush ka manan ngamen. Adak ka diti lakad mo. Ay nawaw. Si kakit di mat Jojo anak ko. Awan tilakad ko. Nagtutbrush ak laeng tapno saan nga agreklamo dagiti kasangsangok. Nanang, kahit kumatag toothbrush. Ay kat umay ka Kunak tubak nga ringking ka. Nagmayat gayam tirik na tatang. Kitaan nyo. Epektive tinted ni Marilani kanyak. Mapanak tuman kit di iti ayan na inton madamdama. Wey, ikam tumat itinatang ni kumaray. Ariglado, tatang. Nay, sa di mo ti papanamba kahit. Mapanak iti ayan ni Marilani lakay. Ay nawaw. Nagpudaw mo tintingipin mo, bakit? Epektibo mat gayam tinted ni Marilani kanyak lakay. At dapi mintas ka. Ang paisaw? Win, kunak mo namin. At dapo mintas ka. Doon mo nga aywanan ti bagim. Di nakangawin man akas talakay. Ay na, di kang angawan bakit? Pudno ti bagbagak. Ala, agrubat ka kitin. Papan ka iti ayan ni Mari Malani. Ang mga no agtodo man nito malag. Ay na wow! Magmayat mo taisan mo, Mari Shuning. Nausar konti dental care nga in regalom kanyak, Mare. Ket, effective ka di. Kita ang tingipan ko, Mare. Nagpodawan. Ay na wow! Saanan ay yellow and black? Wala. Mayat matgayam tirik na no kastoy, Mare. Kawan lang. No idikit once a week ti pa nag-toothbrush mo, pagbalinin mo 2 times a day. Ay, wanam at ibagin. Tapnosan nga agsapol iti sa bali ni Pari Gardo. Ay, nawaw! Kasta asyuning, ay wanam ti bagim. Di mo sadutan ti ag-toothbrush. No maipapanmat iti panagtipid, saan adakas ti agtipid. Ngam kitaam kuma, ta saan mat ama isakripisyo ti salunat mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos
para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.